Hello, welcome back my YouTube channel and Ong Inghi Vlogs. Neli dak pini kevang abangke Taralangso Karbi Riso Nimso Arong Aje Club adim alongsi do. Anke neli nangkejui, arnivang ta nangjuiji pulo sitame apor si longledet tisi anke pini abangke kejui damji lasi Nothengpi alongsi damji he, asabo non ke Nothengpi hedi, cheprek pikan lo. Chuning pen ete asabo pining langmechet dot lasi. Pining abang ako palangmechet lo anke lasi neta kelang damji lasi nanglitum ta. So guys, Nothengpi adim abangke nangle-etlo. Pining abang hedi asabo kacheprek abang hedi. He pikan lo. Jo, pining abangke la light ta dolo, aningkan abangke laso light ta ave mati di. Pining abangke dolo. Mane adim asabo, mane ingting tilo, mane khelan pikpo kaita. Khelan, ekdom khelan pikanpo. Adim abangke jo. Thengpi abang nangle-etlo. Sedak pelapji ahongja en kili abangsi nangpaklang ponpo. To, adim abangke. Pikan lo adim abangke jo. Jo. Adim abang piklo. Guys, pining abang jo, kangni adim ta bonai laplo. Mayor ta langme pikan lo. Mayor ta langme pikan lo jo. Kangni adim ta pakka. Pakka lo, thengpi ta jo. Arje palangme piklo. Jo. Aningkan abang asai lo, pining abangke asabo prek piklo. Ke mayor ta dolo. Ke jo. Kangni adim pakka lo, non festival abangke. Jo. Jo, langme pikan lo dei. Arlo an sitame ne paklang ponpo. Anke halo pu aber tame non alangli lapu semar bomlo. Ke jo. Non neli arlo kelut si, arlo kelut abangsi nangpaklang ponpo dei. Oh, Nothengpi ta jo. Langme pikan lo dak. Pipi arjan ma do ne nangpaklang ponpo dei. Pipi arjan si kedo ma. Oh, lapu abangke damlong alang. Tangte lang bo korte lapu ke. Lapu ke tangte lang. Aga lang ma. Lapu ke lulong lo bo non tangte ko ke. Lapu ke no entry lang non lapu. Angkor dam ni he. Jo dak no entry to. Tangte chelang ma si lulong lo to non abangke. Mane la festival aphrang lo ikon 12 tarik malom. 12 tarik along pelong iti. Lapu ke tangte lang. Lapu mane 30% bak dola. Kalang ma. 70% bak lang lo he. 30%. Kalang. Ke ladak abangke Lengtum Sokchon lo jo. Adim abangke. Ke ladak abangke Chengkethip. Adim abang nangme piklo non abang. Angsong si adu bodei. Cheprek pikan lo. Oh. Ini liang paklangpo. Oh. Jo. So guys. Jo, lapu ta dola. Lapu ta bonai laplo. Anke jo. Anke. Oh, lapu ta kim lok non. Ke lapu aber ta. Kopi tang kim bom ne. Lapu ta kim bomlo. Dopik lang jo, nangpaklang si ne lo. Mo next ako vangthupo. Mama nangpaklang si ne lo jo. Aningkan abang pen thengpi abang ke cheprek pikan lo. Jo, nanglitum ta. Oh, labangke Rota field lo. Dan abangke non damde lang jo. Asabo si theklong cholo, ne phone ta an camera a quality me-oi lasi nangpaklang jabang ke ne lo. Jo. Mane pini abangke a weather abang si hedi, arve close sir abang hedi. An me-oidetlo. Blur olo, anung lom ta ingkhun dolo jo. Nangpaklang kroi bodei. Jo. Drone pen asonte mepikpo. Sitame neli along abangke drone avedet ma hedi. Pangyar ekthe detlo jo. Phone pensi pangyar ta hinon lo jo. Nangpaklanglo dei.